Mae'n i ni droi nôl at Salm a ddarllenes i, sef Salm 131. Yr adnod yn destun fydd adnod 2. Ond dwi'n mynd i ddarllen y Salm, mae'n fyr, a ddarllen eto i chi, ond tro hwn yn y William Morgan. O arglwydd nid ymfalchiodd fy nghalon, ac nid ymddalchafodd fy llygaid. Ni rodiais chwaith mewn pethau rhy fawr a rhy uchel i mi. Neithi'r gosodais a gostegais fy enaid, fel un wedi ei ddiddyfnu, oddi wrth ei fam. Fy enaid sydd yno fel un wedi ei ddiddyfnu. Disgwyliad Israel wrth yr arglwydd, o'r pryd hwn hyd yn dragwydd. Ac fel wedys i, byddwn ni'n canolbwyntio ar adnod 2, concentrating on verse 2, ond yr wyf wedi tawelu a distewi fy enaid, fel plentyn ar fron ei fam, fel plentyn y mae fy enaid. Neu yn y William Morgan eithir gosodais a gostegais fy enaid, fel un wedi ei ddiddyfnu, oddi wrth ei fam, fy enaid sydd yno fel un wedi ei ddiddyfnu. Wythnos diwetha, buon ni'n edrych gyda'n gilydd yn y bore ar anogaeth Pedr i'w ddarllenwyr i fod yng ngair Duw. Ac roedd Pedr yn defnyddio y gymhariaeth o fabanod a llaeth. Yn cofio efallai hynny. Mae Cristnogion i fod fel babanod yn blysio am laeth y gair. Mae adnod ein testyn ni heno hefyd a chymhariaeth neu ddelwedd o fyd babanod neu blant. Roedd Pedr yn ein hannog ni i fod fel babanod yn blysio am laeth, craving for milk. Yma, mae Dafydd yn tystio i fod fel plentyn wedi ei ddiddyfnu. Yn y Beibl Cymraeg newydd, dyw gair diddyfnu ddim yno. Sylwch eto, ond yr wyf wedi tawelu a distewi fy enaid fel plentyn ar fron ei fam. Fel plentyn y mae fy enaid. Mae'r holl fersiynau Saesneg, a mae yna gannoedd ohonyn nhw, a'r gair weaned ynddo fe. Pob un ohonyn nhw, like a weaned child. Ac felly hefyd yn y William Morgan, wedi ei ddiddyfnu. Ond am ryw reswm, yn y Beibl Cymraeg newydd, dyn nhw ddim wedi cynnwys y gair, a dydw i ddim yn deall pam hynny. Oherwydd, fel wedys i, mae o yn y rai Saesneg i gyd, mae yn y Hebraeg o beth wy'n gallu gweld hefyd. A dyma yw calon y Salm mewn gwirionedd. Dyma yw ergyd y Salm. Dyma yw gwers y Salm o beth rydw i'n gweld. Chi'n sylwi ddechrau fod Dafydd yn ailadrodd y peth. He repeats it in verse 2. Yn dydy, eithir gosodais a gostengais fe enaid, fel un wedi ei ddiddyfnu oddi wrth ei fam, a wedyn eto fe enaid sydd yno fel un wedi ei ddiddyfnu. Mae'n ailadrodd. He repeats it for emphasis. That he is like a weaned child. Nid felly plentyn mae e'n dweud. Nid yn unig i fod e fel plentyn.
ond i fod fel plentyn wedi ei ddiddyfnu. A dyna ran allweddol o'r ddelwedd. Ddiddyfnu yw'r broses, fel i chi gyd yn gwybod, o dorri lawr ar laeth y fron mwyn cyflwyno bwydydd eraill i'r baban neu i'r plentyn. Plentyn wedi ei ddiddyfnu yw plentyn sydd wedi ei dynnu o laeth y fron. Ac felly mae Dafydd yn dweud yn y Salm ei fod fel plentyn sydd wedi ei ddiddyfnu. Nawr, ni moyn edrych ar hyn yn fanylach gyda'n gilydd. Ac mae tri ffyrdd gen i heno yn codi o adnod ein testyn. Tri phen. Nawr, fydd pen 1 a 2 yn fyr. A bydd pen 3 tipyn bach yn hirach. Pen cyntaf, felly, yw y darlun. Darlun. Yma, yn adnod ein testyn, yng nghanol y Salm, mae yna ddarlun. Mae yna pictiwr. Mae yna gymhariaeth. Mae yna ddelwedd i ni syllu a myfyrio arni. Picture, analogy. Mae Dafydd yn dweud ei fod e fel rhywbeth. Mae e fel plentyn wedi ei ddiddyfnu. Mae popeth yn y Salm yn troi o gwmpas y ddelwedd yma. Mae e tipyn bach fel dameg, os licwch chi. Like a parable. Allwn ni ddychmygu byddai Iesu hun yn gallu defnyddio hyn fel dameg. Petai Iesu Grist yn siarad, byddai fe'n dweud rhywbeth fel hyn. Am hynny, tebyg yw teyrnas nefoedd i blentyn bach sydd yn eistedd ar gôl ei fam sydd wedi ei ddiddyfnu. Mae'n edrych yn fanylach ar y ddelwedd, ar y darlun. Chi'n edrych ar y darlun, a mae yna blentyn bach yna. Y plentyn bach yw ffocws y darlun. Mae pob darlun am hwnni, a ryw ffocws yn dwys e. Ryw fan yn y llun sydd yn dal eich llygaid chi. Dyna ran i chi mynd ato fe yn syth. I chi'n canolbwyntio ar y ran yna o'r llun. Mae'ch ffocws ar y llun, ar y rhan yna. Rhywbeth sydd yn tynnu'ch sylw, canolbwynt. Yn y darlun yma, plentyn yw e. Plentyn bach tua 3 mlwydd oed. Nid babi bach, toddler byddwn ni'n dweud. Ond mae toddler yn eistedd ar gôl ei fam. A sut mae'n edrych? Mae'n edrych yn dawel. Mae'n edrych yn llonydd. Mae'n edrych yn fodlon. Dyw e ddim yn aniddig. Dyw e ddim yn poeni. Dyw e ddim gofal gan y plentyn yma. He's not agitated, this child. He's sitting calmly, quietly, contentedly on his mother's lap. Dydy e ddim yn aflonydd. Dydy e ddim yn crecri. Dyw e ddim yn strancio. Dyw e ddim yn anesmwyth fel mae babis yn gallu bod. Na. Mae'r plentyn yma'n ddedwydd. Mae'r plentyn yma'n hapus.
Mae gyda mam. Mae'n wyn I fyd. Popeth yn dda. Os ni newid y darlun am ychydig, I ni cael y teimlad o beth sydd yn y darlun yma. Meddyliwch am plentyn tipyn bach yn hŷn, cawn ni ddweud 6 neu 7, a mae'n cerdded adre o'r ysgol gyda'i fam. A mae'n dal llaw mam, a mae'n skip yn ei gerddediad. Mae'n hapus, popeth yn dda, a mae'n dal llaw mam. Dyna sydd gyda ni fan hyn felly. Cyn gadael y darlun, golwg ar y fam hefyd. Sut mae'r fam yn edrych? Mae'r fam yn edrych yn fodlon hefyd. Mae'r fam yn hapus ac yn llwnydd gyda'r plentyn. Yn y pen cyntaf felly. Ail ben. Y dilyniant neu'r datblygiad sydd. Y llawer o'r ddarluniau, mae yna stori tu ôl i'r llun, yn does e? Every picture tells a story, maen nhw'n dweud, yn dyfod. Mae yna stori yn y darlun yma hefyd. Mae yna gefndir i'r darlun. Mae yna hanes i'r olygfa I ni'n gweld. Nid dyma'r olygfa cyntaf. Mae rhywbeth wedi arwain at hyn. Dyma ganlyniad stori. Wel, beth sydd wedi digwydd? Wel, ni wedi dweud. Mae'r plentyn wedi ei ddiddyfnu. Child has been weaned. Dyna'r stori sydd yn y darlun. Mae'r plentyn wedi, sylwch, wedi ei ddiddyfnu. Dyna pam mae'n dedwydd. Dyna pam mae'n fodlon. Dyna pam mae'r fam yn fodlon hefyd. Dyw pethau ddim wastad wedi bod fel hyn. Dyw pethau ddim wastad wedi bod mor llonydd a mor ddelfrydol a maen nhw yn y darlun ar hyn o bryd. Blwyddyn yn ôl, doedd pethau ddim mor llonydd. Misoedd yn ôl, doedd pethau ddim mor llonydd. Hyd yn oed rai wythnosau yn gynt na'r llun yma. Roedd pethau ddim mor llonydd. Oherwydd blwyddyn yn ôl, roedd y plentyn yn bwydo ar y bron. Bron I fam. Blwyddyn yn ôl, roedd y plentyn ddim mor dawel. I'r gwrthwyneb, roedd yna lot o ddagrau, lot o gwyno, lot o strancio, lot o protestio. Byddai'r plentyn wedi bod yn aniddig, yn anfodlon, sgrechian. Ddim yn fodlon, ceg ar agor, yn mynd at mam ac at y fron. Ond trwy'r proses hir a phoenus yma o ddiddyfnu, mae mam wedi llwyddo. She succeeded. Mae wedi llwyddo I dynnu y baban o'r ddibyniaeth oedd gan y baban a'r bwydo oddi wrth mam ac nawr mae'n gallu bwydo mewn ffordd arall. Dyw'r baban, dyw'r plentyn ddim mor ddibynnol am laeth ag oedd. Dyw I ddim yn poeni mam fel oedd arfer gwneud. Dyw I ddim yn poeni mam am y fron nawr.
Mae'n barod aros. Aros am fwyd. Ac yn y cyfamser, mae'n fodlon. Mae'n fodlon jyst i eistedd fyna gyda mam. Allwch chi ddweud mewn un ystydd fod y plentyn wedi cael ei ddofi, dydy? Tamed, in a way. Trained. Fi ddim yn gwybod os yw'r darlun hyn yn addas, ond tipyn bach fel anifeiliaid yn cael ei dofi, ynddo fe? Chi'n bod fel ceffylau gwyllt. Chi wedi weld y ffilms yn eich chi, a mae ydych chi rhyw geffyl gwyllt. Beth yw'r ffilm? The Big Country, efe? A mae Gregory Peck yn gorfod dod. A neidio ar y ceffyl, a mae'n gorfod dofi y ceffyl. Chi'n bod? A trwy lot o waith, mae'n llwyddo i tawelu'r ceffyl fel bod y ceffyl jyst yn bihafio yn gywir. Rhywbeth tebyg sydd fan hyn. Felly, y darlun, y dilyniant neu'r datblygiad. Nawr yn drydydd ac yn olaf, ac yn fwy pwysig, y ddysgeidiaeth. Y ddysgeidiaeth. Dysgeidiaeth, teaching, dysgu, learning. What can we learn? Beth yw hyn i ni, chi'n dweud? Chi wedi bod yn am yn edgar. You've been patient. A chi'n dweud, beth sy'n bod yn y ti efo? Dyn ni ddim yn lalesh yma. Ni'n eglwys. Beth yw hyn i ni? Wel, mae'r neges yn eitha clir, fi'n credu. Gan i roi e fel hyn. Mae Duw am i ni, Cristnogion, fod fel y plentyn yn y darlun. Mae Duw yn gweithio ar ei blant i fod fel y plentyn yn y darlun. Mae Duw yn ddiddyfnu ei blant i fod fel y plentyn yn y darlun. Fel bod ni'n gallu dweud hefyd gyda Dafydd, ond yr wyf wedi tawelu a distew i fe enaid. Fel plentyn ar bron ei fam, fel plentyn mae fy enaid. Cristion. Cristion yw un y mae Duw wedi ac yn gweithio arno mwyn tawelu, mwyn i llonyddiau, fel i fod yn fodlon. Bodlon. Dyna gair pwysig yma, fi'n credu. Bodlonrwydd, bodlondeb. Saesneg, contentment. Dyna beth yw'r Salm, ynddo fe? It's about contentment. It's about being content. Not being fretful, but being content. Gair pryn y dyddiau yma. Llonydd, sefydlog, cadarn, tawel, gorffwys, at rest. Philippians 4 and verse 11. Dyma mae Paul yn dweud, yn eiriau ei hun o beth mae Dafydd yn dysgu. Philippians 4 and verse 11. Nid fy mod yn dweud hyn am fod arnaf angen, oherwydd yr wyf fi wedi dysgu, sylwch y gair, yr wyf wedi dysgu i fod yn fodlon. Beth bynnag fy amgylchiadau. Dyna chi beth yw plentyn
sydd wedi ddiddyfnu. Mae Paul wedi dysgu, fel oedd rhaid i Dafydd ddysgu, mae Paul wedi dysgu i fod yn ba bynnag amgylchiadau i fod yn fodlon. Mae hefyd wedi trwy broses. Mae hefyd wedi dod trwy yr ymdrech yma. Mae stori gan Paul hefyd, fel mae gan Dafydd. Mae wedi I ddiddyfnu. A dyma sydd angen I ni ddysgu, ffrindiau, fel Cristnogion. Mae angen dysgu, mae angen gras am hyn. Mae angen yr ysbryd glân am hyn. Nôl at yr wythnos diwetha, ynddo fe, yr ysbryd glân. Pam mae eisiau'r ysbryd glân am ni? Wel, un o'r ysbryd mae eisiau'r ysbryd glân. Mwyn dysgu wers yma. Mwyn dysgu bod fel hyn. Yn ein bywydau ni. Spurgeon sydd yn dweud hyn. One of the shortest psalms to read, the longest to learn. Gwir ynddo fe. Siwd I ni wrth naturiaeth. Nid fel hyn, nid fel y darlun, nid fel plentyn sydd yn eistedd yn dawel yn fodlon ar ôl ei fam. Nid wrth naturiaeth. Na, dyn ni ddim. Siwd I ni a wrth naturiaeth. Aflonydd, anghyfforddus, anghysurus, anesmwyth, anfodlon, annifyr, blin, croes, diorffwys, piwys, pryderus, stranclyd, aneiddfed. Dyna ffordd I ni wrth naturiaeth yna. By nature, we're not like this. We are agitated. Ni fel plant bach yn dyn ni. I ni meddwl ni'n gwybod beth sydd orau ar ein cyfer ni. Ac os ni ddim yn cael ni ddim yn hapus. Ni'n gallu strancio hefyd. Ni'n gallu mynd yn upset os ni ddim yn cael ein ffordd ein hun. Chi'n clywed y dyddiau yma control freaks, ynddi chi? Well, we're all control freaks, ynddi ni. Ni'n meddwl bod ni'n gallu controlio pethau, bywyd, cynlluniau. Ac os dyn ni ddim, ni'n gallu fod yn grac, a siomedig, a pwdi. Sydd yn bod arna ni. Wel, nôl at adnod 1. O arglwydd nid yw fy nghalon yn drahais, na'n llygaid yn falch. Drahais, arrogant, neu haughty, mae'n dweud yn Saesneg. Proud. Dyna'r problem ni, fe? That's our problem. We are proud. Ni'n meddwl mae ni sy'n bwysig. Ac ni'n meddwl bod ni'n gallu trefnu pethau, bod ni'n clyfar. A wedyn ni'n sylwi dyn ni ddim mor glyfar. A hynny. A mae yna rai pethau sydd I fas ni'n dwylo ni, dyn ni ddim yn gallu reoli. A beth arall yw'r broblem? Nôl at verse 1. Chi'n gweld ffordd mae Dafydd yn sôn am ei galon ac am ei lygaid his eyes. Yna'n ddiddorol yn dydi galon. Pam mae'n sôn am y galon? Yn y galon mae'n cynlluniau ni. In our hearts, our plans. We plan things. And our eyes. Gyda'r llygaid, ni'n gweld pethau wrth gwrs. Ein dyheuadau ni, ein amcanio ni, ein disgwyliadau, ein dymuniadau ni. Mae Dafydd yn gallu dweud hyn achos mae wedi dysgu I chi'n gweld. Bydd ddim arfer fod fel hyn. Ond trwy'r stori, trwy'r dilyniant, mae wedi newid. Eto ffrindiau, ni gyd fel babis bach yn ni, yn meddwl mai ni yw canolbwynt y bydysawd. A ni sy'n bwysig. Ac mae rhaid I ddysgu trwy ras Duw. Nid ni sydd yn bwysig. A dyn ni ddim mewn control. Dyn ni moyn pethau yn ni. Ac ni'n meddwl ni'n gallu cael nhw. A ni'n gallu sortio fe. Fi. Fel babi bach. Fi. A beth ni'n neud wedyn ni'n strancio
a pwdi sgrechian a bod yn ddiflas. A hyd yn oed fel Cristnogion, hyd yn oed ar ôl i ni gael yn ail i ni gallu bod fel hyn. A mae rhaid i Dduw ddiddyfnu i blant. A mae yn. A diolch bod e yn gwneud hynny. Mae'n goffa gael tynnu ni oddi wrth y fron, oddi wrth laeth. Sut mae'n gwneud hwnna, i chi'n dweud? Wel, mae'n gwneud e trwy gwahanol ffyrdd. Yn aml trwy ein rwystredigaethau ni, our frustrations, ein siomau ni, ein dioddefiadau ni, ein cystuddiau ni. Pethau ddim yn mynd yn ffordd yn hun, a ni'n wyndro pam dyw pethau ddim yn mynd yn ffordd fy hun. A mae Duw fyna'n ddiddyfnu ni, tynnu ni ffwrdd o'n hunau. Dyna'r broblem yn dyfe, self. Nôl at yr emyn a ganson ni ar y dechrau. Da yw'r groes, da yw'r gwasgfa, da yw'r profedigaeth llym. Pam, Williams? Pam yn y byd ti'n gallu dweud hynny? Pam fysa pethau hynny'n dda? Oll am tynnu o'r creadur. Dyna'r peth. Tynnu. Sylwch y gair yna. Tynnu. Oll am tynnu o'r creadur. Tynnu ni o'r hunain. Tynnu ni o'r byd. Tynnu ni o'r pechod. A rhywbeth gwell wrth gwrs. Mae moyn dysgu ni fod yn fodlon gyda'r hyn sydd gyda ni. More verses. 1 Timothy 6. Verses 6 to 9. Ac wrth gwrs, y mae cyfoeth mawr mewn bywyd diwiol ynghyd a bodlonrwydd mewnol. Hebrews 13 and verses 5 to 6. 13 Hebrews 5 and 6. Byddwch yn ddi-ariangar yn eich dull o fyw. Byddwch yn fodlon ar yr hyn sydd gennych, oherwydd y mae ef wedi dweud, ni thadawa fyth, ac ni chefnaf arnat ti. Y ganson ni'r emyn yma rai wythnosedd yn ôl, beth fydd fy ran ar hyd ei misoedd maith, nesgwn fy niw. Ni fynnwn wybod chwaith, a'i hyfryd ddydd, a'i nos dymhestog ddaw, bodlon. Sgaf y maflid yn dylaw. Dyna'r gyfrinach sydd yma, ffrindiau. Y Welsh, mae'n rhaid i ni i ddysgu. Beth yw'r gyfrinach? What's the secret here then? Wel, i ymddiried yn yw. Mae'r plentyn bach yn dod i sylwi bod mam yn gwybod yn well. Ac mae'n bod yn aros i mam i roi bwyd. Dwi ddim yn sgrechian mwyach, mae'n aros yna. Mae'n gwybod bydd mam yn rhoi bwyd yn yr amser cywir. A mae'n fodlon aros. Yn yna hefyd yn goffa dysgu i ymddiried i Dduw bod e'n gwybod. Mae yn gwybod beth sydd i orau ar ein cyfrani. Dyna sut mae'n goffa the wait for God. In my now, anything I think of this key well, I'll do. I wneud y peth. Gobeithio ond o fe. Ac wrth gwrs mae'n dod mewn i'r Salm cynt. Y Salm ganson ni, 130. Mae'n ailadrodd, verse 7, O Israel. Gobeithio yn yr arglwydd. Ond mae hwnna'n mynd ymellach, a mae'n rhoi reswm i ni pam. Oherwydd gyda'r arglwydd y mae ffyddlondeb.
Mae trigaredd gyda'r ardd. Na pam mynd ni'n gallu ymddiried. Na pam mynd ni'n gallu fod yn fodlon mewn gwirionedd. Na pam mynd ni'n gallu disgwyl oddi wrtho fe. Oherwydd mae ffyddlondeb gyda fe. Mae cariad gyda ge. Mae'n gwybod beth sydd oren ar ein cyfer ni. Mae e'n dda, ac felly i ni'n ymddiried ynddo fe. Felly mae'r Cristion i ddysgu beth bynnag yr amgylchiadau. Falle bod rhywbeth yn anodd yn ei bywydau, siŵr bod yn digon o bethau yn anodd a troi yn yr yrfa yma'n dod. Ond yn ei ddysgu i ymddiried yn yr arglwydd, i edrych arno fe, disgwyl iddi wrtho fe. Mae orffen gyda darlun Bunyan yn taith y Pererin, y Pilgrim's Progress, yn hoff iawn o taith y Pererin. Ac chi'n cofio y rhywle mae'n cael fel darlun, dameg, os lygwch chi, 2 fab, 2 sons. Mae un yn eistedd, mae un gyda'i teganau, ac mae'n chwarae gyda'r holl teganau, ac mae'n flin. Mae'r holl teganau yn torri. A wedyn mae yna fachgen arall yna sydd yn llonydd. Mae'n eistedd yna yn gwenu. Pwy yw e? Wel, mae'n disgrifio bobl sy'n moyn pethau nawr. Chybod, passion yw y bachgen yma. Gorfod cael popeth nawr. A mae'n flin, dyw e ddim yn hapus. Ond mae'r bachgen yma yn ymddiried, yn amyneddgar, yn disgwyl. Mae'n mynd i gael rhyw ddydd. Mae'n gwybod dim cweit beth fi'n dweud, achos mae hwnna'n fwy ynglyn â'r hyn sydd i ddod i ni rhyw ddydd yn y nefoedd. Ond yr un yw'r wers hefyd. Yn bod ni fel y bachgen, yn amyneddgar, yn disgwyl. Wel, diwedd y ras yn yna i gyd. I fod fel plentyn sydd wedi ei ddiddyfnu ar gôl ei fam. Amen.